Con il numero 4, Fabrizio Pessi. Con il numero 5, Nicola Scappini. Con il numero 6, Riccardo Perissinotto. Con il numero 7.